IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis Alipio, please come in. Okay. Labulabog, iti panakabagiti Bureau of Protection, iti Surat Tilawag, gapo iti panagilaya, iti grass fire, iti nagdumang lugar, iti Surat Tilawag, sakbay iti panagalas 12, iti Kalman. Yun muna, nag-responde iti BP, iti Batok, iti Barangay Ono, iti Karean, gapo iti grass fire, alpasan ti 30 minutos, nag-responde da, iti Batok mismo, iti Barangay 17, ngabay iti Perian Tilawag City, gapo iti panagilaya, iti Kalidaan. Kalpasan si Mumano nga oras, adamanan iti na ipadanon, nga uram iti bandana, iti barangay 18 ken 19, isadaga po nga tuloy-tuloy iti hindi pa nagresponde, nagsublimanan dito iti dating napananda iti barangay 17, nga po iti kumarkaro, nga pa nakauram, iti kalidaan kalaman, dagitay kay kayong nornong, gabgabat, iti napalabas nga bagyo. Alauna immediate malen, adanat man ito uram manapasamak iti Batok ti barangay 29, aging na nagturong iti barangay Kamanggaan. Segon ti BP na kay kayam-kam iti uram, kapo iti napigsangangin kasama ito nagangururot nga nagwaras iti nakamat ko lugar. Yung nastao ti BP, kaputa na kita nga sa Idol Dennis, Hello? go ahead. Kahit na nga siya at iti nagpur, kahit doon mga lugar, iti nakapaksama kan di uram, doon ka na iti basura. Doon pa iti kasta na contain ti apoy, pasado alas 2, iti malen, lang iti pagnulong dito sa aming fire truck, iti Surat iti Lawag. Namin dua, nga nag-refill lang ito masigurado, masaanin pa yung agwaras, hindi na pasama grass fire, iti Kalidaan, iti Karean, iti Surat iti Lawag. Naawan pa yung awan kinasugatan, awan ti dingwan na nauraman, iti reti na pasama grass fire, iti Balimkalman, iti mismo, nga riverbank, iti Surat iti Lawag. Idol, Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.